Jest jedno imię drogie mi, najdroższe w świecie tym. Muzyką słodką to imię brzmi, pisane w sercu mym. Sercem kocham Jezusa, sercem kocham Jezusa. Zawsze będę Go kochał, On pierwszy ukochał mnie. Sercem kocham Jezusa, sercem kocham Jezusa. Zawsze będę Go kochał, On pierwszy ukochał mnie. Miłością dzieje głosi mi, miłością aż po krzyż. Osładza wszystkie moje dni, do nieba wiedzie wzwyż. Sercem kocham Jezusa, sercem kocham Jezusa. Zawsze będę Go kochał, On pierwszy ukochał mnie. Sercem kocham Jezusa, sercem kocham Jezusa. Zawsze będę Go kochał, On pierwszy ukochał mnie. Boże, sprawiedliwością jest Ciebie miłować i kochać. Pomnóż nas z dary swej niewymownej łaski. A jak sprawiłeś, że przez śmierć Syna Twego pokładamy nadzieję w tym, w co wierzymy, tak spraw przez Jego zmartwychwstanie, abyśmy doszli tam, dokąd zmierzamy. Pierwsze czytanie z Księgi Izajasza. Pan Bóg mnie obdarzył językiem wymownym, bym umiał przyjść z pomocą strudzonemu. Przez słowo krzepiące każdego rana pobudza me ucho, bym słuchał, jak uczniowie. Pan Bóg otworzył mi ucho, a ja się nie oparłem, ani nie cofnąłem. Podałem grzbiet mój bijącym i policzki moje rwącym mi brodę. Nie zasłoniłem mojej twarzy przed zniewagami i opluciem. Pan Bóg mnie wspomaga. Dlatego jestem nieczuły na obelgi. Dlatego uczyniłem twarz moją jak głaz i wiem, że wstydu nie doznam. Drugie czytanie z listu świętego Pawła do Filipian. On, istniejąc w postaci Bożej, nie skorzystał ze sposobności, aby na równi być z Bogiem, lecz ogołocił samego siebie, przyjąwszy postać sługi, stawszy się podobnym do ludzi. A w zewnętrznym przejawie, uznany za człowieka, uniżył samego siebie, stawszy się posłusznym aż do śmierci, i to śmierci krzyżowej. Dlatego też Bóg go nad wszystko wywyższył i darował mu imię ponad wszelkie imię, aby na imię Jezusa zgiął się każde kolano istot niebieskich i ziemskich i podziemnych, i aby wszelki język wyznał, że Jezus Chrystus jest Panem, ku chwale Boga Ojca. Z mojej ściany za żadne skarby świata, bo na nim Jezus ukochany grzeszników z niebem brata. Nie zdejmę krzyża z mego serca, choćby mi umrzeć trzeba, choćby i grozi kat morderca, bo krzyż to klucz do nieba. Nie zdejmę krzyża z mojej duszy, nie wyrwę go sumienia, bo krzyż szatana w
i weź kruszy. Bo krzyż to znak zbawienia. A gdy zobaczę po niewierce Jezusa krzyż i rany oraz przebite Jego serce, obronię krzyża rane. A gdy zobaczę po niewierce Jezusa krzyż i rany oraz przebite Jego serce, w obronie krzyża stanę. Do tajemniczego stołu wszyscy przystępując z czystym sercem przyjmijmy chleb i nie oddalajmy się od Pana, aby zobaczyć, jak umywa nogi uczniom i czynić podobnie, poddani sobie nawzajem, nogi jedni drugim umywając. Chrystus bowiem tak nakazał czynić swoim uczniom, ale nie słuchał Judasz, sługa przewrotny. Dzisiaj zawisł na krzyżu ten, który zawiesił ziemię ponad wodami. Króla aniołów ukoronowano cierniem, purpurą okryto na pośmiewisko tego, który niebo okrywa obłokami. Spoliczkowany został ten, który w Jordanie obdarzył wolnością Adama. Gwoździami został przebity oblubieniec Kościoła, włócznią ugodzony syn dziewicy. Wielbimy cierpienia Twoje, Chryste. Okaż nam także Twoje chwalebne zmartwychwstanie.
choć tak dawno to się stało, widziałeś mnie. Ten wielki poranek Wielkiej Soboty, Pańskiego odpocznienia w ciele, bracia najdrożsi, pokornie błagajmy Boga Wszechmogącego, Ojca i Syna i Ducha Świętego, Ten, który miłosiernie wyprowadził Adama z głębokości otchłani, niech nas w miłosierdziu swoim wyrwie z grzechu, do którego jesteśmy tak bardzo przywiązani. Niech nie mają nad nami władzy moce złe, a wyrwani z grzechu, niech nie podlegamy śmierci. Złożony Cię do grobu, Chryste, który jesteś życiem i zdumione zastępy aniołów oddają Twoją Twoje łaskawości. Wysławiamy Cię, Jezu, Królu, adorujemy Twój grób i Twe cierpienia, przez które nas uwolniłeś od zniszczenia. O Chryste, życie, zostałeś złożony do grobu i przez swoją śmierć zniszczyłeś śmierć i sprawiłeś, że życie wytysnęło na świat. Boże, wieczne światłości, Ty jesteś niezmienny w swej potędze. Wejrzyj łaskawie na tajemnicę Twego Kościoła i w pokoju, wedle swego odwiecznego planu, prowadź dzieło zbawienia ludzkości. Niech cały świat ujrzy i doświadczy, że co upadło, powstaje, co zestarzało, odradza się i że wszystko powraca do nieskazitelności. Dzięki Chrystusowi, z którego wzięło początek. Gdzie wybrane miejsce
wonnościami pobiegły za Tobą, tego jednak, którego jako umarłego szukało ze łzami, jako Boga żywego ujawiały, radując się i tajemnicę zmartwychwstania Chrystusa ogłosiły uczniom. Obchodzimy zwycięstwo nad śmiercią, zniszczenie piekła, życia wiecznego początek i pełni wesela śpiewamy temu, który to sprawił, jedynemu, błogosławionemu Bogu Ojcu, przychwalebnemu. Chrystus został ofiarowany jako nasza Pascha. Wydając siebie za nas, stał się jedynym kapłanem Nowego Przymierza, ołtarzem i zarazem ofiarą. Zmartwychwstając, staje się Panem wszystkiego. Zasiada po prawicy Ojca, ale nie przestaje stawiać się za nami. Nie mam nic, co bym mógł Tobie dać. Nie mam sił, by przed Tobą, Panie, stać. Puste ręce przynoszę przez Twój w niebie tron, manną z nieba, nadarm duszę mą. Puste ręce przynoszę przez Twój w niebie tron, manną z nieba, nadarm duszę mą. Ty nas słabych posilasz ciałem swym, słowem życia umacniasz siły me. Puste ręce przynoszę przed Twój w niebie tron, manną z nieba, nakarm duszę mą. Puste ręce przynoszę przed Twój w niebie tron, manną z nieba, nakarm duszę mą. Przyjmij, Panie, dziękczynnej pieśni śpiew, za Twą miłość i dobroć w każdy dzień. Puste ręce przynoszę przed Twój w niebie tron, manną z nieba, nakarm duszę mą. Puste ręce przynoszę przed Twój w niebie tron, manną z nieba, nakarm duszę mą. Umacniasz wiarę Twojego ludu, pomnóż łaskę, którą udzieliłeś, abyśmy wszyscy głębiej pojęli, w jakim źródle zostaliśmy oczyszczeni, jaką mocą zostaliśmy odrodzeni i czyją krwią odkupieni. Wszystko, co działo się w życiu Chrystusa, ukrzyżowanie, pogrzebanie, zmartwychwstanie trzeciego dnia, w niebo wstąpienie, zasiadanie po prawicy Ojca, Jego słowa i czyny, to obraz naszego chrześcijańskiego życia na tej ziemi. Święćmy to święto największe, najsławniejsze, w którym Pan powstał z martwych. Święćmy je w radości i pobożności. W mym sercu.
się, tylko Ty, Panie, tylko Ty. W moim sercu jesteś w dzień i w nocy. Oczom jesteś niewidoczny, niewidoczny Ty, Panie. Tylko Ty jeden wiesz, co w tym sercu dzieje się. Tylko Ty, Panie, tylko Ty. Tylko Ty jeden wiesz, co w tym sercu dzieje się. Oddałeś życie za nas wszystkich, za nas wszystkich. Ty, Panie, i dlatego jesteś tak mi bliski, tak mi bliski. Ty, Panie, u Twych stóp cały świat. Panie, wiesz, co czeka nas. Panie, wieś, co czeka nas, tylko Ty, Panie, tylko Ty. Dzień wesoły dziś nam nastał. Pan po męce z martwych powstał. Płynie pieśni ton. Alleluja, alleluja, alleluja. Thank you.
Cię przyjdzie.